sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Iqnan Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav ghawq-eu garkawv, ghawq-eu aerngae tiqjawr, aqduimaf-euq nuima-anr arcuiv maqmuiq lar mawf nya teu-aq arlawq. Aerkhawf, ghawq-eu yawmuiq laer, ghawq-eu aryamq tsaqlar-eu laer jir baw-a de. Teumirnae-euq iqnan Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu garkawv laer tiqpov aer sher. Aqjeq garkawv laer? Heu garkawv-anr maqur-ir minav yaerbof-anr cuiv cuq haw ma. Arlawq, yaerbof dawqtawvluf 66 pur-anr, yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur-anr-a arlawq. Deuvma armyav deuv-anr-a laer, 1189 deuv, deuvzaq lawr, 3173 deuv. Armyav deuv noeqtaq nya ma. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiq deuv. Maer armyav deuv par dzoer nya siq teu deuv noeqtaq ghaq-eu taf nar, 3172 deuv dzoer nya siq mae arlawq. Teumirnae ya laejae nga siq ma arlawq. Ok, nar bof-eu tsawrhaq deuq-aq 40 ghaq dzaeqni-euq bof-eu nga arlawq. Maqdur-eu aryamq, maqdur mrjaq khawf dawr-eu, maqdur-eu daefjeq daefkawv. Nar bof danqbae-awr nae bof saqsaq-eu 1000 khof 200 khof ghae-awr nae bof jir nga arlawq. Yawoer 39 pur khoer oeq za bir nya. Zanrdawq khofdawq ngaq pur, zirgar dzanrgar 12 pur, zaqnyiq zmqdawq ngaq pur, hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu 17 pur laer. Nar yawshuif nga laer mar-iq smq za bir nya, zirgar dzanrgar ngaq pur. Nar dzerlar-euq myaqmyaq nar zaqlanr deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof. Nar smq za tiq za nga laer mar-iq zaftaq-eu jeq panmaeq-eu tiq pur panmaeq-eu sanqbof arlawq. Yaerbof 66 pur jav gar nae keuvle baebae-eu pur-aq ardanq bae-eu sanqbof laer kur-eu mae arlawq. Nar ardanq bae-eu sanqbof heu de, haeq maeqhu paw video heu janr nae bidov larni-euq laejae luf ma arlawq. Deuvma 1-anr nae 11-anr keuv nga laer mar-iq mqbae mir baebae-awr, tsawrhaqzaq bae-awr, tsawrhaqzaq coq-ir-awr, mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq lar-awr, Baqburlawq nymr gor ma tsov-euq garkawv-aq. Nar deuvma 12-anr nae 50-anr keuv nga laer mar-iq tsawrhaq tsawrma oeq ghaq-eu garkawv-aq. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev-euq garkawv. Iqnan-aq, aqduimaf Aqbyaqhaq-euq garkawv dzawq-ir ma arlawq. De ardanq bae sanqbof ya aer nar, Morseq nae Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 1400 khof dzaeq ngae bof nga. Deuvma 50 deuv-anr nae-euq deuvzaq 1533 deuv. Arlawq, deuvma 1-anr nae 11-anr nga laer mae, mqmir nanrma bala garkawv. Deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq garkawv. Nar, ardanq bae-eu deuvma 1-aq bae-euq Miqyaer laer toeqmaeq naeqlaf-awr, deuvma 2-aq bosav-eu Miqyaer laer toeqmaeq naeqlaf-awr, deuvma 3-aq bibuq-ir-eu Miqyaer laer toeqmaeq naeqlaf-awr, deuvma 4-aq Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav-euq garkawv mae. Deuvma 6-anr nae 9-anr keuvni-aq, Noraq hawr-eu lawqlawqma, arlawq, ircuf danqpymq lar-awr nae mirtsaq khoertav yabuq-ir-euq garkawv. Deuvma 11-aq Baqburlawq nymr gor ma garkawv. Deuvma 12 Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv-aq, arlawq, dzeurlaf ngae jawr-anr tiqkawv lof dzawq ma. Heu jawr-anr aqduimaf ardanq bae-eu sanqbof deuvma 13, Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav ghawq-eu garkawv dzawq ma arlawq. Aqdui-euq daefzir-anr aqjox taf nya. Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui mirtsaq khoertav zifdan ni laqkhaq caer caer, Miqyaer-euq guiqlanq za-eu daefzir pyeufnya ni daefnya ni-euq Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu mae arlawq. Dzeurlaf ngae pov Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv-anr nae aqjeq jeq dzawgeuf le laer tiq tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ghawqmya jeq ya byaerdzae yaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr, Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq lawr, dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq jawr mae. Aqdui-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq jawr mae. Oe, yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq yamawr mae. Aqdui-anr teunav nav-aer ghawqshaq maqgaq naeqlaf-eu, dawqdoer ngaeqlaf-eu, hawdoer naeqlaf-eu tsawrhaq khawf jawr mae. Aerlaw hawrkhawf ngaq jeq tiqjeq jeq-aq, Miqyaer-euq sarjax-anr yajan-eu mae. Miqyaer nawq-anr aqjeq laer aertaq-eu dawq-anr nawr nyaeftaeq zif taq le. Miqyaer jaqmyawf maqngeur-a de. Miqyaer nae ya aer-eu jeq-aq ya pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Hae iqnan, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu garkawv tiqkawv lof dzawr ma. Aqjeq garkawv laer? Aqbyaqhaq khaqdzerzaq pyeuf-awr Lortav miqzaq pyeuf-eu maqngeur-a de. Aqbyaqhaq ghaq nga laer mar-iq aqda uiq pyeuf-awr nae Lortav nga laer mar-iq aqdur pyeuf nga. Hae iqnan aer-eu laer ghae-eu-aq, miqzaq khaqdzerzaq maqghawq khmq-a de. Khoergar aermawf-eu maqngeur. Miqzaq hawr khaqdzerzaq Miqyaer nae nyiq ghaq khawf tiq ghaq taef-aer bipyeuf lar-eu mirnae, nyiq shiq nyiq shaq khawf tiqshiq tiqshaq taef-aer bipyeuf lar-eu mirnae, shir-awr shir ghawq ghawq-eu maqngeur nar, maqghawq khmq-a, maqya ghawq-a. Aqmeq. De teumirnae, tov mar-iq khaqdzerzaq khawf ghawq-eu aryamq jav mir-a arlawq. Jav mae-iq, aqmyan shir ngae, de maqngeur nar, shir ngae maqngeur nar, maqghawq khmq-a de. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr Miqyaer jan-awr nae tsaqler dzoerler-awr nae lavtsaq lavtsanr-awr nae Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer daef nar, zifdan ni ghae-eu, lmrboq ni ghae-eu zawqjir pyeuflar taef-a. Aerkhawf iqnan aer-eu heu-aq, miqsawr yozaq-anr nae maqtafler-euq nar, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu lof-aer aqdui-euq daefzir khawfni-euq yaghawq-eu arpov baw-a. Arlawq, hae heudawq binoeq taq mawfnya. Ghawq-eu-aq ghawqshaq-aer ghaelar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, maqghawq-eu mirnae maqhuiq maqmanr lar-eu-aq, ghawqshaq-aer ghae dzaeqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. De khoerjeq aqbur tiq ghaq danqdzaq-ir le laer aernar, aqma aqda-anr nae yaghawq-ir. Aqli tiq ghaq miqzaq sheuqle laer aernar, yawqha-euq aqma aqda-anr nae yaghawq-a. Ghawq tsaev tsaev-eu jeq maqjav nar, gawf tsaev tsaev-eu jeq maqjav laer aer sher. Teumirnae, ghawq-eu laer aer ngae, yawdoer dzerdzaq-anr taef-aer maqngeur de. Aryamq tsaqlar nar yaghawq-eu pov baw-a. Hae, sanqbof dzawzaq pu-anr sanqbof dzaw nymr maqjav mirnae, yawqgar yawq yadzaw-ir-eu teu myavbir dovle mawf taef-a. Aerkhawf, ghawq-ir-eu aryamq tsaqlar nar, yabi ghawq mae. Teumirnae, ghawq ngae yawmuiq paq-aer ghawq. Aqjeq mirnae aernar, jawrtaf-awr nae maqhuiq maqmanr lar nar, pu-anr jawr nae sanqbof maqya dzaw, aerma artiv maqgor lar nar, hae, khoer-aq ghawqshaq-aer shaq-aer ghae dzaeqlar paq-aer ghae jeq pyeuf-a de. Teumirnae, ghawq-eu-aq, yawmuiq paq-aer aryamq tsaq ngae ghawq nar yawmuiq mae. Teumirnae haeq heu iqnan heu dzawgeuf-eu jeq-eu nuinoeq uqdzan-aq heu hmq ma. Aqbyaqhaq hawr Lortav yaghawq-eu-aq, ghawq-eu mirnae, aerma Aqbyaqhaq Miqyaer naeq-aer cawq ghoer nya dzaeqlar-aq. Arlawq, teumirnae nawr Miqyaer-anr maqcawq ghoer nyani-euq tiqghaq paq nawq-anr ghaq lavbaq-eu, lavtsoeq-eu, lavnaq-eu jeq javlar laq? Maqdzaq par ghae jeq dzaq, maqdawr par ghae jeq dawr, maqmr par ghae jeq mr, maqir par ghae gar ir-eu cawq cawqlar-eu tsawrhaq jawrlar laq? Maqmuiq-eu jeq nar, ghawq-eu tsaq-eu aryamq-aq aqmyan tsaq. Nymq-mr nae, nymq-mr nae, arlawq. Hae, dzawgeuf ma. Khoerjeq Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav ghawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, dzawgeuf-eu jeq aqjeq aer nga aernar, ardanq bae jeq-aq, mrlaeq-eu yawlaeq-aq arsaq saqduq maqngeur-a. Ngaq maeqnan aer caw de, mrlaeq-eu yawlaeq-aq arsaq saqduq maqngeur-a. Laeq, maqmr laeq haw-euq tsawrhaq aqlaf bafdi sher. Maqbaf-eu tsaq mae. Baf nar mrlaeq-eu taef-aer maqngeur, jaqmyawf par anr nga siq nae. Ngar khawf mrlaeq haw-eu mirnae maqbaf-eu ma. Maqmr laeq haw-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawqghaq navluf mrlaeq haw-euq mae. Aerkhawf, mrlaeq-eu khoer-aq arsaq saqduq maqngeur-a. Mrlaeq-eu khoer laeqbymr tawv-awr laeq-ir-euq jeq-anr nae dzawgeuf nar, yawmuiq jeq pardov lar nya. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nya mae laer aertaq-euq. Deuq teumirnae, haeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, mrlaeq-eu yawlaeq-aq arsaq saqduq maqngeur-a. Deuq teumirnae, haeq-eu gar ardanqbae sanqbof deuvma 13-anr nae 1-anr nae maeqhu paw gui ghae ma. Khoerngae, Aqbyaq aqyawf-euq miqzaq sheuq-awr, aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf yur-awr, Irjirtuv-anr nae Neqgir-anr ghofdav ler-euq mae. Lortav khawf, aqyawf naeq-aer le-euq mae. Aqbyaq jeqzaq pyur hawr-eu shuir sanr duidui-eu mae. Aqyawf Neqgir-anr nae tiqgar sar-iq tiqgar pawr pawr-aer, Beqdeqlar-anr ledav lef-euq mae. Yawbae aqyawf nae saeqghawv ghawv haw-euq Beqdeqlar meuq hawr-eu Aqir meuq yawkaq-anr jav-eu jawrduq-anr lekeuv-euq mae. Jawrduq khoertsanr-aq, dzeurlaf ngae aqyawf nae Lawrduq tsov-eu khoertsanr mae. Khoergar Aqbyaq Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kur-euq mae. Aqbyaq Miqyaer urlav meuq-anr nae haqlav meuq-anr sheuqlef-awr, haqlav meuq-anr nae Neqger, Neqger nar, Irsaqleqlav mirkhanq-anr nae lafov ghovsaq jav nga guicor ni-euq, kovkav ni ghae-eu jawrduq nar, haeq-eu gar Miqyaer sheuqghae-eu khawf tiqpov navnav yashaq-eu jeq yadaq-eu jeq yamawr mae de. Khoermirnae, aqyawf Neqgir-anr nae aqgar ir ngaq aernar, Irjirtuv mirkhanq-anr caev ir-aq, Miqyaer maqaer gar nar, khoergar garkawv lavdov-aq, aqjeq garkawv lavdov-aq laer irnan gui ma arlawq. Aerkhawf garkawv lavdov-awr nae bi tae khof laf, bi tae khof laf-awr nae Neqgir-anr par ghoflar-aq, Nawr yaw-anr jawrle laer noeq-awr nae yaw-anr caevdzeur laer caev nar, maqcaevdzeur nya. Khoertav-aer par doer-eu jawrduq-anr par caev dov-eu taef-a. Teumirnae Miqyaer nuima maqtsaq-eu gar taq caev ghae, Miqyaer khaer-eu gar maqngeur-eu yawqha-euq nuikhanr ir nar, tsawqtoeq ir-eu taef mae. Haeq heugar lafov jawr nya laer dur-aq, Irjirtuv-anr par doer dzaeq-a. Khoermirnae, ghoflar-euq mae. Beqdeqlar laer aer sher. Taq-aer dawq nar Beqtev-eu arlawq. Beqdeqlar aernar Miqyaer-euq nymr laer aermawf nga. Aqir laer aer sher. Aqir laer aernar, javguv javmeuq javduq, yawcawv jeq javduq laer aer nga. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqgar ghofjawr lar nga aernar, Beqdeqlar Miqyaer-euq nymr Miqyaer jawrduq hawr-eu javguv javmeuq yawcawv jeq javduq ghanrcae jawrlar nga. Nawq-eu daefzir tiqpyawq-aq, Miqyaer jawr yawmuiq jeq javluf mae. Tiqpyawq-aq, javguv javmeuq javluf-a, yawcawv jeq javluf-a. Nawq-euq nuima aqgeu paw arcuiv anr dzaeq-a teu. Yawmuiq paw arcuiv jiv pae-iq luf ma laq? Maqngeur nar, yawcawv jeq-anr arcuiv jiv pae-eu nuima khoer anr-a laq? Hae, Aqbyaqhaq aqyawf-anr hawngae, Beqdeqlar nymr arcuiv pae-ir dzaeq nga. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer aertaq-euq, Aqbyaqhaq Ya'we Miqyaer-anr tsawrmyanr kur-euq mae aernar, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae, Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae, Miqyaer-anr sharpov-euq mae, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae laer aermawf-euq mae. Aqmeq. Hae de, Aqbyaqhaq tiv maqmr laeq haw-eu maqngeur-a. Nymq-aq, Aqbyaqhaq-euq yawlaeq-anr aerluf le. Ngar arhuba noeqlaeq nga, ghawqmya ghaq noeqlaeq luf-awr, Aqbyaqhaq tiqjeq yawlaeq maqmr haw-aq, tiqjeq iqbax taqkhar maqza maqngeur nga. Yawmuiq paq-aer povtser haw ngae-aq, arlawq. Teumirnae mrlaeq nga laer-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Dzawgeuf jeq uqshoe aqjeq laer laer, mrlaeq-eu yawlaeq-aq aqjeq laer. Hae, Aqbyaqhaq aqjox mrlaeq nga aernar, Aqbyaqhaq haeqba urlav meuq-anr nae lardov nga. Kaqlaqdaer mirkhanq heu nar Baqburloq mirkhanq nga de. Lardov ghae nar, haeqba haqlav meuq-anr jawrler nga. Heugar nyiq naq nyiq naq-aer jawr nga. Nar Miqyaer nae aernaeq-a, nawq-euq mirtsaq-anr nae, nawq-euq tsawrhaq-anr nae, nawqda-euq nymrkhanq-anr nae dovle-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq aqyawf-euq mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq-anr nae-aq dovle mae. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda-euq nymrkhanq-anr nae maqdov jir le-euq lof-aer tiqjeq dur-aq, Lortav sheuq-awr nae oe-euq mae laer aertaq. Lortav nar aqsurghaq nga aernar, aqyawf-euq aqnyir haqlav-euq zaqyo nga. Teumirnae, Lortav Aqbyaqhaq-euq aqdur tsaq-awr, Aqbyaqhaq Lortav-euq aqjeq laer, aqda uiq. Aqda uiq hawr aqdur aer sher. Maqsiq. Tiqdzerdzaq-anr aernar, Aqbyaqhaq ghawqshaq gaq mirnae paq, Lortav mircoeq-aq nmr pyeuf-ir nga. Teumirnae, aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr sheuq laer maqaer-a. De khoerjeq Miqyaer maqkhaer nar, maqsheuq nya. Arnavni ghawqshaq gaq khawf, Miqyaer taef-aer taf-aer ghawqshaq gaq dzaeq nya mae laq? Ghawqshaq maqgaq dzaeq nya. Miqyaer taf-aer muiqdzaeq-eu janrgeuf-eu narhaq khoer-aq jaqmyawf-a. Arlawq, maqtsaq-eu jeq mr-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer yawmuiq jeq mr laer aer ma byacaevni aqdui-anr maqsiq lar-eu taf nar, maqhae, Miqyaer-aq taqsheuq dovle-awq laer aer gar sheuq-awr nae ir-awr nae, haeq heugar Beqdeqlar-anr oekeuv nar Neqger-anr yajawr-ir-awr nae khoerba Irjirtuv-anr yajawr-ir-aq, Irjirtuv teu-aq aqjeq laer aermawf nga aernar, naef saqdaq uvlanr luf-eu jawrduq mirtsaq tsawrhaqzaq laer aermawf-a. Teumirnae Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq khawf de, guirdeuv yadeuv-aq heu nyiq jeq mae. Baqburloq deuvlar, Irjirtuv deuvlar, Irjirtuv-anr maerjuir juir, Baqburloq nae bideuv ghaq laer haeq heu nyiq pyawq-anr, Morseq-eu zir-aq Irjirtuv nae sheuqdov laf nar, sheuqdov laf-awr sanqpaq jawrlar-awr nae aqcawq nae Baqburloq nae Nirnaqbeq nae bideuv ghaq ngae, Nirnaqbeq meuq-anr zaqkhav bigeuf-ir ni biyaef byov ghae-euq Yornav-anr aqjeq aer keuv ma, Yornav laer sher. Yornav, Yornav haeq heu gar jawr-eu Nirnaqbeq meuq-anr guiqlanq dawqmaeq ler laer aer-eu-aq, heu pan maqle ni-euq ba iqmalavshav-anr ir-awr nae, lawq-anr ir-anr, lawq-anr nae nar ircuf-anr gar puf-a. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae, arlawq arsaq saqlar ngae-aq yamaeq ler-eu mae. Haeq teumirnae, Miqyaer-anr nae caev nar maqcaev dzeur nya. Aerlaw hawrkhawf par caev-awr nae laeq-ir-euq khoer noeqpov noeqpar mr nar, mrlaeq-eu yawlaeq-aq arsaq saqduq maqngeur-a laer tiqpov par-aer sher. Haeq teumirnae nymq-mr Aqbyaqhaq aqjox mrlaeq-eu nga laer arcuiv-aq of-ir ma. Arlawq ardanqbae sanqbof deuvma 12 10-anr nae maeqhu paw. Khoerngae, mirtsaq khoertsanr-anr maeq-awr shuf-eu jeq keuvle-euq mae. Mirtsaq khoertsanr-anr maeq-awr shuf-eu jeq khoer ardzaeq-aer dzeur-eu mirnae, Aqbyaq Irjirtuv-anr irka ghae-awr, khoergar tiqkhaeq jawr-ir-euq mae. Irjirtuv-anr ir-anr-eu dawqpae paelar ngae, Aqbyaq aqyawf-euq miqzaq Saqlaer-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr-aq, aqghaer muiq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq mae laer ngar siqnya ma. Irjirtuv-euq tsawrhaq deuq nawq-anr yamawr ngae, teughaq khoerghaq-euq miqzaq nga laer aer-awr, aqyawfmaf ngaq-anr saef-awr, nawq-anr-aq bidaef yaf taef-a. Nawq-euq baqdanae ngar shir-eu gar maqya keuv-aer, nawq-euq baqdanae yawmuiq-aer yadaef yajawr ni, nawr ngaq-euq dmrma le laer aer de laer ngar nawq-anr shar-eu ma. Teumirnae Neqgir-anr nae aqgar ir ngaq laer, Irjirtuv-anr ir ngaq. Irjirtuv-anr irkeuv keuvlar nar, Saqlaer-or, teungae keuv-aq tsawrmyanr maqpar nga. Nawr ngaq-euq dmrma le laer aer de, ngaq-euq miqzaq ma laer taq aer. Nawr ngaq-euq miqzaq le laer aernar, ngaq-anr diqsaef-aer nae nawq-anr sheuqgeuf lar-eu jeq nga. Aerkhawf khoerjeq ngaq-euq dmrma le laer aer nae nawq-anr sheuqgeuf khawf arngeur-ir laer aermawf-eu jeq nga lawr. Teumirnae Aqbyaqhaq heu pov-a mardir-aq, ngeur dav dav lar paq-aer, byae lar paq-aer jeq janr maqsiq. Aqjeq mirnae-aq, Neqgir-aq yawshaq mae, maeq-awr shuf-eu keuvle mae. Aerkhawf Miqyaer-anr caev-eu laer caev nar, tiqlaeq-eu maeqnan nyiq laeq caw-a. De, smrkhoeq-eu maeqnan jaqmyawf caw-a. De teumirnae, nawr tiqjeq mrlaeq-eu nar, tiqjeq mrlaeq-eu gar maqjir-a. Hae, Aqbyaq, arlawq heu ngae keuvni tsawrmyanr maqpar-euq mirnae, aqyawf-euq daefzir maqpar-euq teu tiqjeq mawrlar mae. Lortav naeq-aer ghawq-anr nae taef-aer daefzir parlar. Teumirnae heupov-aq, jaqmyawf myawf ma laer bawqdzaq-euq nga. Jaqmyawf myawf ma laer bawqdzaq-eu teu, teumirnae jaqmyawf teu-aq, aernaeq nya, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiqler nya. Jaqmyawf myawf-eu ghaq aer sher. Arsaq yawmuiq-aer maqsaq muiqler nya. Maqdawr-a laer aernaeq de. Maqdawr-a laer aernaeq de. Arsaq saqlar ngae-aq, Aqjeq nga, dawr-eu taef-aer maqngeur, tiq laeq jaqmyawf myawf-eu nyiq laeq. Teumirnae, tiq laeq-eu maeqnan nyiq laeq caw-a aer sher. Tiq laeq-eu maeqnan nyiq laeq taqbi can tae. Hae teumirnae, ok, par gui tawf ghaq ma hae. Aqdeuzaq 14-anr, khoernar, Aqbyaq Irjirtuv-anr irkeuv ngae, Irjirtuv tsawrhaq deuq zaqmiq aqbur khoerghaq arghaer muiqdui dui-eu gar yamawr-euq mae. Paqlawr-euq dzoeqda deuq aqyawf-anr mawr-awr, Paqlawr-euq maeqshi aqyawf-anr ja poeq-euq mae. Khoernar, zaqmiq aqbur khoerghaq Paqlawr jawr-eu nymr-anr bisheuq urlef-euq mae. Zaqmiq aqbur khoerghaq-euq baqdanae Paqlawr Aqbyaq-anr yawmuiq paq-aer janrnaeq-euq mae. Aqbyaq, yawr, mawrner, manq tanqlav aqbuq, aqli zaqkhav, aqbur zaqkhav, manq tanqlav ma hawr-eu lawtaw za-euq mae. นี่คือการค้ามนุษย์ครั้งแรกในโลก Zaq-eu tsawrhaq anq-eu aer-eu-aq, aqsurghaq anq nga Aqbyaq. Aqyawf miqzaq anqzaq nga, jaqmyawf myawf-anr nae lawr. Aqjeq jeq za jeq, aqyawf miqzaq le laer maqaer-euq, aqyawf ngaq dmr ma le laer aer-eu mirnae, aqjeq jeq za laer. Yawr, mawrner, manq tanqlav aqbuq, aqli zaqkhav, aqbur zaqkhav, manq tanqlav ma hawr-eu lawtaw, teumyav myav maqsiq-aer, sanqpaq Paqlawr nae taenaeq nga. Maqsiq, Aqbyaqhaq mrlaeq nga laq? Yawlaeq nga. Arnavni jawf nga, arnavni doer nga, arnavni daeqnaeq paq-aer nga. Khoer tov mar-iq nuijan aqda laer kurnanr paq-aer ghae nga laq? Kurnanr paq maqghae. Arlawq, haesher, yawqha miqzaq dmr ma le laer aer nar, khoerjeq aqcawq nae bi sheuqguf-eu aer beu. Nar aqjeq pyeuflar? 17, tiq nyiq smr. Aerkhawf, Aqbyaq-euq miqzaq saqlaer-euq baqdanae, Paqlawr hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq-euq khoertav Ya'we Miqyaer nae shaqzanq bi keuvle-euq mae. Khoerngae, Paqlawr Aqbyaq-anr kurlaf-awr aer-eu, Nawr ngaq-anr aqjeq janrnaeq laf-eu le? Nawr ngaq-anr aqjeq mirnae aqyawf-aq nawq-euq miqzaq le laer maqaer naeq laf-eu le? Aqjeq mirnae nawr teughaq ngaq-euq dmrma le laer aer-eu le? Ngar aqyawf-anr sheuq-awr ngaq-euq miqzaq bigeuf-eu laer ghae-eu ma lawr. Hae, nawq-euq miqzaq heugar jawr-eu nga. Aqyawf-anr sheuq-awr dov-ir-awq. Khoernar, Paqlawr aqyawf-euq tsawrhaq-anr Aqbyaq-euq garkawv dawq bif-euq mae. Aqyawfmaf Aqbyaq aqyawf-euq miqzaq hawr-eu kharjav-eu dawqtawvluf yur-awr bidov-ir-euq mae. Saqmeuq nga laq? Maqsaqmeuq-a, bi taedov-a. Jaqmyawf myawf nga. Aqjox-aer yawqha miqzaq maqbaw ni-euq ngaq dmrma le laer aer-awr nae, narhaq heu nga. Miqyaer aqyawf-euq nae kur-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu, orluf-eu, dawqluf-eu. Heugar hawngae hae, Paqlawr ghaq Aqbyaqhaq navmaqtser par muiq par shawr nga siq arlawq ngeur nga laq? Garma-anr nae lawr, Aqbyaqhaq jaqmyawf-anr nga siq. Hae teumirnae, Aqbyaqhaq laeq-ir mae. Yawkhav-aer mr laeq-a. Laeq, yawqha-euq miqzaq anqdzaq-eu taf-aer laeq dzaeq-eu aqjeq par jav-eu. Teumirnae, Aqbyaqhaq jir mr laeq haw nga laq? Mr laeq haw nga-iq. Teumirnae, nawr jir mr laeq haw ma laq? Aqgeu hmq arcuiv huiqdzaeq-eu jeq-aq, ngar noeq-a, Aqbyaqhaq nae mr laeq arcuiv huiqdzaeq-eu dur. Teumirnae ngaq-anr garkawv heukawv ghovshaw lar nae, Miqyaer-or, Aqbyaqhaq-anr iqbax pyaeqnaeq nya mar-iq ngaq-anr khawf iqbax pyaeqnaeq nya nga laer nuima muiqlar nya. Aqmeq. Teumirnae, heugar nae dzawgeuf aqjeq-a laer, mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Aqbyaqhaq mrlaeq-eu khawf laeq-ir-awr nae laeqbymr tawv-awr nae laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf mae arlawq. Teumirnae, haegar tiqpov paraer ma tiq nyiq smr, mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Arlawq, nymr pov-aq saqlaer nuima paer lar nga nae laer nawr pov, zaqle laer maqngeur, dmrma le laer bi aernaeq laf mq nga laf khoerjeq, khoergar yaf ler nya laer ngaq-anr sheuqlaf le laer ghae-aq khoer nar-aer khawf ni khoerlof tiqjeq buq-ir nya-awr nae ngawr nar bi sheuqgeuf law mir-a laer nuima paer. Nar aqbya-or, laeq-ir mir-a, ngaq paeq-a-or, laeq heu pov-aq aqkar nar tov mq par janr ma de laer par janr-a siq deuq. Par laeq-ir-a siq, par myawf-a siq. Haeq teumae aqdui-euq daefzir de, tsawqtoeq tsawqdav jav nya-eu de, tiqghaq tirghaq ghawqshaq yagaq-a, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-a. Aerkhawf ghawqshaq gaq-eu aer nga laer-aq, tiqjawr-iq maqpar larni jir geuf nya mae laq? Yaerbof lafkhoer aertaq, kawqlanr ardzaeq-aer taqghanr yakhaef-ir-eu bawm, yabi ngawqkhaef-eu bawm. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq dzawgeuf mae. Aqyawf laeq-ir-euq gar nae, aqjox laeq-ir la aernar, uqshoe aer-eu lof-aer aqyawf Haqlav meuq-anr nyiq naq nyiq naq-aer jawr-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, Miqyaer maqaer-eu gar lawr. Lortav khawf sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr khawf jawr-ir-euq mae. Aqyawf nuijan-anr guv-eu jeq nae bi ghaq lar-aq, teungae keuvni aqyawf jan dzaw luf nga. Jan dzaw-eu laer sher. Jan-eu tsawrkhav maqkhav lar, jan-eu artiv maqgor lar-eu. Aerkhawf ni aqyawf dzaw luf-eu mae. Arlawq aqyawf jan-eu mae. Aerkhawf jan-eu navmaqtser tiqpov nav guv-eu jeq ciqtanq lar-awr nae, guv-eu jeq nae jan-eu jeq-anr bi ghaq lar-euq nga. Saqlar dmrma le laer myawf-eu mae arlawq. Miqyaer ghawqshaq gaq-awr bibuq-ir-euq mae. Aqdui mrlaeq haw-eu gar ngar hawkhof ghae ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui le. Ngar, ngaq-anr taef-aer pyaeqnaeq-awr bidaef naeqlaf nar, yawmuiq tsawrhaq maqngeur. Iqbax naf duidui-eu, ngar lof-aer doer-eu tiq ghaq maqmawr haw-aq. Ngar aernaeq nya, nawr shawrjaev ni ya aer nar, nawq lof-aer doer-eu tsawrhaq nawr maqmawr haw-aq. Aerlaw hawrkhawf, nawq lof-aer doer lo, ngaq lof-aer doer law hawrkhawf, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Mrlaeq-eu yawlaeq-aq, aqdui-anr arsaq saqduq maqbi pyeuf naeqlaf. Aqdui laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr nae, laeq-ir-eu gar nae dzawgeuf-awr nae, guiqlanq pyeuf nar. Deuq teumirnae, hae, Aqbyaqhaq khawf laeq-ir-eu, aqdui mar ngar dzaeq maqlaeq-ir-eu laq? Aqbyaqhaq laeq-ir-euq gar Miqyaer iqbax pyaeq-eu lof-aer, aqdui ha laeq-ir-eu gar khawf Miqyaer iqbax pyaeq naeqlaf mae. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 1 2 3, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawr tsaq-eu lafkhoer, aqdui-euq iqbax pyaeq naeqlaf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae de, nawq-euq iqbax nae nawq-anr taqbi khaeq, nawq-euq iqbax nae nawq-anr taqbi khav, nawq-euq iqbax nae nawq-anr nuisar of-eu jeq taqbi khoeqgeuf, nawq-euq iqbax nae nawq-anr laqkhaq caer-eu jeq taqbi khoeqgeuf, iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr Miqyaer iqbax pyaeq naeqlaf mae. De teumirnae Miqyaer jan-awr nae iqbax pyaeq-eu jeq hageuf-awq. Laeq-ir-euq laeqbymr tawv laer sher. Laeq-ir-euq laeqbymr tawv peuq-awq. De teumirnae Aqbyaqhaq laeqbymr tawv peuq-awr nae, dzawgeuf-awr nae, Miqyaer smq-eu tiq ghaq pyeuflar mae. Teumirnae nawr laeq-ir-euq law hawrkhawf laeqbymr tawv-awr nae dzawgeuf-awq arlawq. Nyiq jeq tiqjeq-ir ma arlawq. Aqbyaqhaq hawr-eu Lortav ghawq-ir-euq garkawv tafler-awr nae ardanqbae jeq aqjeq laer dzawgeuf-eu jeq. Mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, garkawv dovlar ngae gaq-eu lafkhoer jacawq-awr jatsaq-awq. Garkawv maqjav-eu jawrduq jav mae laq? Mawrdmq-eu lafkhoer-aq maqjav. Mawrdmq-eu lafkhoer taef mae. Lmqbymr-euq lafkhoer taef mae. Yawqgar navluf gardzaq garkawv jav. Gardzaq garkawv-aq, yawdoer laer taef maqngeur-a de. Yapuq yamawr-eu, yawqghaq navluf yapuq yamawr-eu jeq pyeuf-a de. Teumirnae, khoerjeq Aqbyaqhaq hawr Lortav aqyawfnyaf-euq yawkaq gardzaq garkawv dovlar-aq, aqyawfnyaf lawr, urlav meuq-anr nae, haqlav meuq-anr le-awr nae khoerba Neqger jawr-ir nae Irjirtuv-anr caevbyov-ir mae arlawq. Khoer mrlaeq-awr nae bi tae khoflaf-awr nae Neqger ghoflar-awr nae-euq Kaqnaq mirtsaq-anr par ghoflar ngae, garkawv aqjox-aer dovlar nga laer irnov hawma arlawq. Haegar heudawq Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq laer sher. De teumirnae khoerjeq maernmr yawkaq, miqsawr yozaq yawkaq, Gar mrcawq yawkaq, gardzaq garkawv jav mae de. Nawr aqcawq-anr taq aer, aqdui tsawrhaq tiq ghaq heu nuima nyiq siq pyeuflar nya nya heu arlawq. Ir-eu tsaqlaq laq, jawr-eu tsaqlaq laq. Cawq nyiq ghaq yawkaq taq aer, yawqha nuima heu, aer ma, tiq ghaq taef-aer khawf nyiq ghaq pyeuflar nya nya heu, jawr paq maqsiq, ir paq maqsiq, haeq tov lof-aer ngae ngae tiqjawr arlawq. Aqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer aqjox bi janr mawf nga laer povduq-awr nae mrcaw-awq. Aqmeq. Ardanqbae sanqbof deuvma 13 deuvzaq 5-anr nae tiq nyiq smr, Aqbyaq naeq-aer canluf-eu Lortav khawf, yawr hawr-eu mawrner jawr, saeqghawv khawf baw-eu mae. Aqnyaf uiqzaq-euq pyurshuir myawqganq ardzaeq-aer myaq-eu mirnae, tiqgar taef-aer maqjawr nya-aer jawrduq khoertsanr maqder lerni pyeuflar taq-euq mae. Aqbyaq-euq jeqzaq bo-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, Lortav-euq jeqzaq bo-eu tsawrhaq deuq pyaer dzaq-eu mae. Khoerngae yamq-anr, Kaqnaq tsawrhaq hawr-eu, Peqlev tsawrhaq khawf, mirtsaq khoertsanr jawrluf-eu mae. Aqbyaqhaq maqngeur de, aqbyaq byaqdoer, aqyawf miqzaq anr laer ghae-awr nae-euq jeqzaq ghawqmyani zaq maeq lawr lawq. Khoerdeuq khoer maeqhu nae khawf jawrluf-a. Nar Lortav jir Miqyaer guiqlanq bi keuvle-awr nae, aqjir jeq cu luf-eu jeq-a. Yawr, cifmyaef, manq, manqtanqlav, lawqtawq kharngeur-eu jeq ghawqmyani smrmuiq smrbaw baw duidui nga. Haeq de khoerjeq aqkar pov guirdeuv deuv garkawv tafler-awr nae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq guirdeuv zaq taef-aer de 318 ghaq jawr-a. Teumirnae tsawrhaq khawfmya, jeqzaq khawfmya. Teumirnae, aqda uiq Aqbyaqhaq hawr-eu aqdur Lortav aqyawfnyaf yawkaq, aerma, aqyawfnyaf taef maqngeur, aqyawfnyaf yawkaq lawnmr-aq, aqyawf zeu baw jeq jav mirnae lawr, teunav nav maqngeur. Aerkhawf jeqzaq bozaq cae-eu mirnae lawr. Nar, cae-eu khoer, aqyawfmaf ghanrcae, Kaqnaq tsawrhaq khawf jawr, Perlev tsawrhaq khawf jawr, haeq de, aqyawfnyaf cae nar, Miqyaer-euq sarkir byov-ir nga lawr. Sarkir yawmuiq byov-ir mirnae, ya ja tsaq nga. Garkawv dovlar taq-euq beu, garkawv dovlar taq-euq beu. Aerma, garkawv javlar nar, de haeq khoerjeq, Kalizaq maqngeur deuq hawluf-a de. Haeq heudeuq aerma, Kaqnaq tsawrhaq hawr-eu Perlev tsawrhaq aerma, myavnav nav nga laq, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq nga laq, yawqha nuikhanr nuima taef-aer geuf nga laq laer hawluf-a de. Teumirnae Kalizaq-euq ghanrcae, miqsawr yozaq khawf muiq-ar, aqyuif aqnyir khawf muiq-ar, gardzaq garkawv jav mae, maqtsaq maqdzoerler jeq jav mae. Teumirnae jav ngae tiqjawr aqjeq laer, garkawv dovlar ngae aqjeq laer, jacawq-awr jatsaq, arlawq, sarkir maqya byov-ir ni. Teumirnae haeq, Aqbyaq hawr-eu Lortav aqyawf aqyuif aqnyaf nar teumirnae shaq, jav khawf shaq, maqjav khawf shaq arlawq. Heu aqjeq mirnae shaq nga? Jav-eu mirnae shaq nga arlawq. Haeq ngar narhaq nya. Aqjeq dzaq paq nga laer aer-eu teu, aqsurghaq-euq gardzaq garkawv nya. Irshaqzaq-euq gardzaq garkawv laq? Maqngeur nar smrmuiq zaq laq? Aqjeq dzaq paq nga laer aer-eu, nyiq ghaq luf-eu gardzaq garkawv pyeuf nya mae. Irshaqzaq aqjeq dzaq paq nga aernar, tiqjeq dzaq-eu maqjav-eu mirnae aqjeq dzaq paq nga laer gardzaq garkawv pyeuf nga lawr lawq. Nar jav-eu tsawrhaq deuq jir aqjeq dzaq paq nga laer nar, aqgeu hmq tser geuf paq ghawqmyani ya tser-eu mirnae, ghawqmya jeq jav-eu mirnae lawr, aqjeq dzaq paq nga laer gardzaq gar. Teumirnae aqyawf tiqjeq-anr nae gardzaq garkawv dovlar nya. Haeq tiqkawv lof-aer tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, gardzaq garkawv dovlar ngae, gardzaq garkawv shawq-eu, aqjox ya shawq-eu nga aernar, ghaqler ni taef-aer taqtov. Aqbyaqhaq ghaqler ni taef-aer tov lawnmr-aq laer aer ngaq teu. Aqdur, nawr khar ir mawf gar ir-awq. Maqngeur nar haeq gar khoercoer janr nar ghaq laer, mirtsaq heu dawqtawvluf ngaq-eu le. Miqyaer ngaq-anr heugar oe-awr nae heu yurgeuf le laer aer mir nawq-anr mawf-eu-a. Maqngeur nar khoerba urlav meuq-anr ghofler nar khof ghofler-awq nawr. Maqngeur nar khoerba haqlav meuq-anr ghofler nar khof ghofler-awq. Aerkhawf, Aqbyaqhaq khoerlof-aer maqjanr-a de. Iqnan hawma aqjox janr ngaq laer, ghawqtsaev tsaev-eu taef-aer maqpyawq-a. Ghawqtsaev tsaev taef-aer pyawq nar, mar-iq maqpar taf, maqpar ghoer, maqpar gaq, maqpar mawr ma, taqpar puq le, taqpar mawr le. ghawqmya ghaq nuima huiq-eu baqdanae ghaqler ni taef-aer tov-aq. Nar, tiqghaq nav nuinyir nyir-eu baqdanae ngaq-euq noeq lof maqlar nga, caev ma nga, maqpar jawr ma, maqpar cawq ma, maqpar taf ma. Heu nyiq jeq lof maqtsaq de, smr jeq tiqjeq jir maqtsaq. Ghoe jir ma laer, nawq nav jav-awq, nawq nav jav-awq, nawq nav jav-awq laer smq pov aer keuv naeq nar, nuima tsawqpuq lar nae nawq nav mqpar bi jav coer mir-a laer pyeuflar. Bafpur maqsiq cu huiq taq-eu lof dur-a. Teumirnae haeq heu smr jeq-aq, yawmuiq maqngeur-a de. Ghaqler taef-aer tov, ghawq tsaev tsaev-eu taef-aer pyawq. Haeq gar ghawq-eu aer-eu heu-aq, ghawq tsaev tsaev-eu heu beu ghawq nga laer-aq, maqghoer maqgaq-eu ghawq-eu maqngeur de. Yawmuiq-aer ghawq-eu gar aer le. Aerkhawf, haeq heulof-aer ghawq tsaev tsaev ma laer aernar, aqyuif aqnyir maqpar sawr ma, cawq maqpar pyeuf ma laer khoerjeq lawr. Nar ghoe jir ma laer, kharcuiv maqyaef-aq, ghanrcae dzoer-awq. Nawq-anr khawf muiq-eu, ngaq-anr khawf muiq-eu, arlawq. Aerkhawf muiqdzaeq dzaeq-eu jeq mar ngar dzaeq, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer aer sher. Haeq heugar aermawf le, jacawq-awr jatsaq-eu laer aernar, aqjox-aer arnavni geuf coer aqjox-aer geuf paq nga laer ngaq-anr aqjox noeq-eu nya laer, arlawq, bawqdzaq-awr nae tsaqler-eu jeq-aer de. Teumirnae, haeq Aqbyaqhaq nuijer jer-awr nae aqjeq-a laer ghaqler ni taef-aer maqtov-aq, caev-awq laer taef-aer maqtaeq-aq, arlawq, ghawq tsaev tsaev taef-aer maqpyawq-a. Nawq nav bi jav ma laer taef-aer aer ma khoerjeq, tiqdzerdzaq aernar, Aqbyaqhaq nuijer jer-euq mirnae, nawr tser-awq laer bi tser mae, arlawq. Aerkhawf, Miqyaer Lortav-anr bi tser-euq khoer-aq, aqdir aernar, Miqyaer nae bi tser-aq, Miqyaer nae jav ma laer aer-eu jeq pyeuf-a, arlawq. Teumirnae, haeq heu ngaq gha de, ardanq bae smq gha maqmuiq-a. Ngaq gha laer aer sher. Ghaqler ni taef-aer tov-eu, ghawq tsaev tsaev taef-aer pyawq-eu, ghoe jir ma laer taef-aer aer-eu, heu smr jeq maqmuiq-a. Ghaenya nar, maeqhu paw heu nyiq jeq geuf, ghanrcae dzoer-eu, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu. De teumirnae haeq ghaq biftaq mawfnya, yawqgar navluf gardzaq garkawv jav, arsaq saq-ir heu nyiq hmq zmq-awq. Arlawq, ghanrcae aqjox dzoer nya nga, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer aqjox-aer jacawq-awr nae jatsaq nya nga laer geuf de. Haeq maeqhu paw ir ma. Garkawv dovlar ngae, gaq-eu lafkhoer jacawq-awr jatsaq-awq laer aer ngae tiqjawr, uqshoe Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 aer-eu gar gui-eu gar arlawq, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq laer tiqpov par aer sher. Gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq arlawq. Haeq khoerjeq Aqbyaqhaq-euq jeqzaq bo tsawrhaq deuq hawr-eu Lortav-euq jeqzaq bo tsawrhaq deuq pyaer pyaer caeq nga arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq hawr Lortav jatsaq-euq mae arlawq. Garkawv-anr caevdzeur nya mae laf? Garkawv-anr maqcaevdzeur nya de. Teumirnae jav-eu khawf maqjav-eu lof-aer taqgeuf arlawq. Teumirnae garkawv jav nga laer hawmawr hawdov-awq arlawq, hageuf coer-awq. Garkawv hawmawr-awr jacawq-awr jatsaq-awq aer sher. De khoerjeq garkawv hawmawr nya-eu teu-aq yawdoer maqngeur-a. Garkawv hawmawr nae jacawq-awr nae jatsaq nar, arsaq saq muiq nya mae. Caev ngae maqcaevdzeur nya arlawq. Maqnar lavnar-euq teu maqnar-eu geuf-awr byaertaq nar, aqyawf yawf taqler mae laf? Parya ir-a, parbuf ir-a. Teumirnae narlar khawf jav ghaq yalaef-a. Aerkawv haw yalaef-a, yaner, yadaeng yaluiq-anr yalaef-a, bi taqler ni gharduq. Jav khawf shaq, maqjav-eu khawf shaq, aqjeq dzaq nmr, aqjeq dzaq-eu paq nga. Teumirnae Aqbyaqhaq hawr Lortav jav-eu mirnae shaq-eu. Teumirnae jav-eu deuq teu yawsar taef-aer of-a laer noeq le laf? Ngeur mae laf, yawsar taef-aer of-a laf? Yawjeq majeq, lokeu maqjav-eu tsawrhaq, lo tiq taef-aer jav-eu tsawrhaq lokeu jav lawnmr laer noeq-a, lokeu jav navni sar maqsiq laer. Her, lokeu jav nar ต้องต่อทะเบียน ต้อง khoerjeq naqmaq tsir yadawv aer ma, khoerjeq yalavsav-eu jeq jav. Teumirnae jav khawf tiqdzerdzaq nae shaq mae. Maqjav khawf shaq-eu taef-aer maqngeur, jav khawf. Teumirnae maqjav-eu khawf dzoeqdzaq yamr nya, jav-eu khawf dzoeqdzaq yamr nya arlawq. Sarkir taqbi byov-ir laer sher. uqshoe Kaqnaq hawr-eu Paerlaer tsawrhaq ghanrcae daef-eu lof aqduimaf aqcawq-euq ghanrcae daefluf-eu mirnae, aqdui-euq sarkir maqya bi byov-ir-a. Gardzaq garkawv-euq nuima, nuima-euq gardzaq garkawv mae laer aer sher. Uvlar mir-a laf-euq aqkar dawq mae de. Taqdawq-anr nae ngar aernaeq nya. หัวใจของปัญหาต่างๆ ก็คือหัวใจของคน เป็นปัญหาเรื่องของหัวใจ Nawr gardzaq garkawv dovlar-eu teu-aq, cawtser lef nar, gardzaq garkawv-euq nuima maqngeur nar, uqdzan huiqdzaeq dzaeq-eu jeq aqjeq la aernar, tsawrhaq-euq nuima-euq baqdanae gardzaq garkawv dovlar ngeur mae laf. Haeq heu mae, tiqkawv lof-aer nae sharnoeq haw-ir de nymq-anr teu myanr jawr aryamq maqjav nga. Tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, gardzaq garkawv-euq nuima, nuima-euq gardzaq garkawv mae. Tiqpov siq. Maqsiq khoerjeq tov nar beu nuima yaeqdov nae ya bifdzae paq nga. Teumirnae nuirgawq teu aqduimaf-anr ปัญหา maqlavdov, garkawv, gardzaq garkawv maqlavdov naeqlaf teu nuima maqanr mirnae lawr. Aerlaw hawrkhawf, gardzaq garkawv jav-eu nuima law hawrkhawf, Miqyaer lavmuiq naeqlaf nya mae. Aqmeq. Aqbyaqhaq jaqmyawf myawf-eu khoer nuima anr-eu mirnae, guv-eu mirnae, jaqmyawf myawf-eu haeq khoer-aq gardzaq garkawv, aqyawf nuima nuinoeq noeq-eu mirnae. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer ghoe nar, nuima teu muiqlar shawrlar nya, artiv ghovlar nya mae. Kof, tsaqtsaq ni maqdzoer-eu jeq yabi jav mae laer sher. Nawq-eu hawkhaeq hawr ngaq-eu hawkhaeq maqdur ler-eu beu arlawq de. Arsaq yawmuiq-aer saqmuiq-awq laer sher. Hae Aqbyaqhaq hawr Lortav aqyawfnyaf uiqzaq yawmuiq paq-aer saq-euq mae. Arlawq teumirnae, haeq heugar garkawv dovlar ngae, gaq-eu lafkhoer jacawq-awr nae jatsaq-awq laer gar nae dzawgeuf ma arlawq. Nymr pov smr jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Nyiq, garkawv dovlar ngae, jacawq-awr jatsaq-awq. Nar smr jeq tiqjeq nar, ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq laer sher. Teumirnae ghawq paq-aer tsaq-eu laer jir jav nga arlawq ngeur mae de. Miqsawr yozaq ghawq paq-aer tsaq-eu aryamq jav mae laf? Jav-eu, maqjav-eu. Miqsawr yozaq yawkaq ghawq-eu aryamq jav-eu. Shir ngae lawr. Shir ghawq ghawq-eu jav nga. Aerkhawf, miqsawr yozaq-anr nae tiqle nar, maqshir ngae khawf ghawq paq-aer tsaq-eu aryamq jav. Yawjeq majeq uqshoe aer ma. Zaqdeuq sanqbof dzaw nymr dzaw ir-eu, aqbur aqli aqcawq mirkhanq-anr gar yamr ir-eu, miqzaq sheuq-awr nymrdanq teq ir-eu, aqcawq-anr yadanq dzaq ir-eu, maqngeur nar, daeftaf-eu daefcawv taq-eu yawcawv maqpar daefcawv mawf mir-a laer noeqtsaev-awr nae ghawq ma laer nar, maqmuiq-eu jeq-eu lafkhoer jawrluf nar, tsaq-eu aryamq-aq nymq-mr mae. Nymq-mr-aq maqmuiq-eu jeq nae ghawq-eu aryamq mae. Dawqdawq-aer taqpar jawr. De, teumirnae ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq laer tiqpov par-aer sher. Uqshoe aer-eu khoer tiqkawv lof-aer tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, ghawq-eu-aq ghawqshaq-aer ghaelar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, maqghawq-eu mirnae maqhuiq maqmanr lar-eu-aq, ghawqshaq-aer ghae dzaeqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. De teumirnae ghawq-eu aryamq tsaq-eu laer baw mae arlawq. Ardanqbae deuvma 13 deuvzaq 8-anr nae tiq nyiq smr, khoerngae Aqbyaq Lortav-anr aernaeq-eu, Nawr hawr-eu ngar pyaer dzaq-eu jeq maqbi jav-aer, ngaq-euq jeqzaq bo tsawrhaq hawr-eu nawq-euq jeqzaq bo tsawrhaq deuq khawf, pyaer dzaq-eu jeq taqbi jav. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq tiqpae zaq taef ma. Hawsher, mirtsaq dawqtawvluf nawq-euq maeqshi javluf-eu maqngeur nga lor. Nawr ngaq-anr nae jawrghawq ir-awq. Nawr aqca paw ir nar, ngar aqma paw ir ma. Nawr aqma paw ir nar, ngar aqca paw ir ma. Mirkhanq heu khanq khanqlan ni Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr bif-a. Aqyawf aqdur-anr uqshoe aer-eu lof-aer aqgar jawr-ir-awq laer aermawf lanmr-aq aernya paq-aer. Aerkhawf, Aqbyaqhaq Lortav-anr bitser-euq mae. Lortav-anr bitser-awr nae aqyawf aqgeu hmq geuf le, aqgeu paw ir le laer aqyawf navni bijav-euq mae. Arlawq, haegar tiqpov aer ma, gardzaq garkawv-euq nuima, nuima-euq gardzaq garkawv mae laer sher. Teumirnae Aqbyaqhaq-euq lafkhoer gardzaq garkawv maqjav-eu mirnae, gardzaq garkawv heu yawmuiq paq-aer shawq nya-euq mae. Tsaq maqtsaq ler nya-eu gardzaq garkawv teu-aq, tsawrhaq-euq nuima-anr nae ir-a. Nawr nuima aqjox-aer taqle laer. Arlawq, teumirnae Lortav-euq aqda Haqlav shir-euq nar, Lortav Aqbyaqhaq-anr cantae. Teumirnae Lortav mircoeq nmr tiq ghaq pyeuf nga. Teumirnae aqyawf nuima lafkhoer ghawqshaq ghae-eu nuinyir nyir-eu jeq khawf anr-eu bawq-anr. Aerlawr khawf, mircoeq nmr nga laer-aq yadaef cawv-eu laer maqngeur-a laer sher. Lortav ghawqmya jeq daefcawv-aq de. Aerlawr hawrkhawf tiqdzerdzaq-anr par aernar, aqyawf mqtav mirkhanq-anr yale mae laq laer aernar, yale mae. Aerlawr hawrkhawf, aqyawf-euq daefzir lafkhoer ghawqmya jeq yasmq-a irnov aer ma arlawq. Aerlawr hawrkhawf arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-eu mircoeq nmr tiq ghaq-anr noeqmawr lar nya nga-anr Ersaqtav laer sher. Ersaqtav jir aqyawf aqda-euq Mordeqkaer laer sher. Mordeqkaer. Aqyawf sanqpaq-euq miqzaq yageuf ler-aq, aqyawf-euq aqda-euq naeq-aer yawmuiq paq-aer ghoe-awr nae, aqyawf aqda-euq naeq-aer maeqbawq gmgm-aer yawmuiq paq-aer jawr-euq mirnae, arlawq, teumirnae Lortav hawr-eu aqyawf aqda-euq hawr-eu Ersaqtav hawr-eu aqyawf aqda-euq garkawv arcuiv beugar yawqha par pov tser-awr sher arlawq. Aqbyaqhaq Lortav-anr bican tae-euq mae. Dawrcoer aernar Miqyaer-aq bican tae laer maqaer-aq, parya aernar nawq-euq nawqda-euq nymrkhanq-anr byaerdzae yaf aernar, Lortav bican tae-eu khoer-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur paq nga-iq laer khawf noeqkanr danr-a. Aerlawr hawrkhawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, aqdui noeqbanq laeq-eu khawfni-euq aqjeq-aq, yawmuiq jeq bidov lar nya mae. Aerlawr hawrkhawf, iqbax-euq mr-euq baqdanae cantae le-eu jeq maqbyov ir-a de. Yawjeq majeq, Aqbyaqhaq Irjirtuv meuq-eu ir-awr nae paqlawr-anr maershuir shuir-eu mirnae jaqmyawf myawf-eu mirnae tiqghaq navnav aer-aq khoer-euq baqdanae, Yaqkov-euq zaq 12 ghaq khoerlawr jawr-ir-awr nae tsawrhaq myaqlar ngae, sanqpaq paqlawr nae bikhaeq mae laer-a. Sanqpaq paqlawr aqyawf tiqghaq maqngeur-a de. Paqlawr aernar sanqpaq laer aermawf nga, khoerngae zir-euq sanqpaq lawr de. Teumirnae nar hae, Lortav aqyawf khawfni-euq aerma, aqyawf-euq zaqdeuq arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq aqbur or nae zaq nyiq ghaq jawrle-aq, Morbav laer sher, Aqmov. Heu nyiq ghaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muir-eu lavtsoeq-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-aq, Lortav-euq iqbax baqdanae aerma, Lortav coq-ir-euq baqdanae yawmuiq yawdoer bi hawmawr jir-euq mae. Aqbyaqhaq arlawq, aqyawf aerma, aqyawf miqzaq anqdzaq-eu laer ghae-eu jir mawr-euq dur laf. Tiqkawv lof ir mirnae mawr-euq dur arlawq. Aqbyaqhaq nuimuiq putsov nuijer khanqteq-euq aqda mae. Nuimuiq putsov nuijer khanqteq laer sher. Aqjeq laer aermawf nga, nuimuiq nar nuima yawmuiq nar pu lawr dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr uvlanr nya-eu laer aermawf nga. Nar nuijer jer nar mirkhanq-anr uvlanr nya-eu, mirkhanq teq nya-eu laer. Teumirnae Aqbyaqhaq ngeur mae, nuimuiq putsov-awr nuijer khanqteq-eu aqda tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqbyaqhaq Lortav-anr bitser-euq mae. Nawr aqgeu paw geufle. Nawr geuf paw ngar bigeuf ma. Nawr aqma paw ir nar ngar aqca paw ir, nawr aqca paw ir nar ngar aqma paw ir ma. Ngeur lawnmr-aq, ngar haiq paw jawrle nawr khoercoer jawr-ir-awq laer aer nmr ghaq-eu arlawq. Aerkhawf Aqbyaqhaq khoerlof maqaer-a de. Teumirnae Aqbyaqhaq parlar nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nuima muiqlar Miqyaer nae lavsav nga. Aqbyaqhaq Lortav naeq-aer iqdaeq iqcae maqbi jav mawf-a. Arlawq, aqdui tiqpaeq zaq ma laer aer maeq lawr. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq laer Lortav-eu zaqdeuq uvdeuq oeqpaq oeqma Morbav tsawrhaq hawr-eu Aqmoq tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr geuflar-euq mae arlawq. Arsaq kharsaq muiqnya-eu lof-aer saq-euq mae arlawq. Yawmuiq paq-aer jatsaq-awr nae, teumirnae garkawv dovlar ngae yawmuiq paq-aer jacawq-awr jatsaq-awq laer aer nar, aqjeq laer ghawq-eu, ghawq paq-aer tsaqlar nar, ghawq-eu aryamq tsaqlar nar, yawmuiq paq-aer saq-euq mae. Teumirnae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aer dzeur maqde. Ardanqbae jeq aqjeq laer, mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq, garkawv dovlar ngae jacawq-awr jatsaq-awq. Smr jeq tiqjeq, ghawq paq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq, yawmuiq-aer ghawq mae. Nar teumirnae oeq jeq tiqjeq-aq, yawmuiq lof-aer dur-eu jeq-anr yawkhav-aer yanr-awq laer aer sher. Yawmuiq lof-aer dur-eu teu yawmuiq mya laf? Dur-eu taef-a laer aermawf nga lawq. Teumirnae dur-eu laer aernar, lavjan-eu, myawf-eu laer khawf mawrlar-eu mae arlawq. Mawrlar-eu hawmuiq-eu yawmuiq-aq, hawr-eu ghaq-euq nuima hawr-eu myavnuiv-anr nae ir-eu mae. Nuima yawshawr nar, kharngeur jeq-anr hawngae yawshawr shawr-aer haw-awr, nuima maqshawr nar, kharngeur jeq-anr hawngae jawflaf ni haw. Nuima maqtsaq nar, lafnyir paw hawngae maqtsaq. Teumirnae nawq-anr aqjeq aqjox-aer mawrlar la? Nawq nuima yawshawr nar yawshawr jeq mawrlar taef-a. Nawq nuima yawtsaq nar yawtsaq jeq mawrlar taef-a. Heugar gui ghae ma. Ardanqbae-eu deuvma 13 tser nae tiq nyiq smr, Lortav uqduq bafdir-awr, Yawrdaq lawrgawv-euq daega dawqtawvluf-anr nae Zor-a meuq-anr keuvni caw caw-aer ircuf javluf gar yamawr-euq mae. Ya've Miqyaer Sordoq meuq hawr-eu Gormorlav meuq-anr maq lavcawv-euq siq khoer, jawrduq khoertsanr-aq, Ya've Miqyaer-euq yarkmr hawr-eu Irjirtuv-euq mirtsaq-anr dur-eu mae. Khoernar, Lortav aqyawf-euq gharduq Yawrdaq lawrgawv-eu daega dawqtawvluf-anr tser-awr, nanrma dovkhaeq paw dov-ir-euq mae. Khoernar, aqnyaf uiqzaq tiq ghaq tirghaq ghawq-euq mae. Aqbyaq Kaqnaq mirtsaq-anr jawryaf-awr, Lortav daega-anr jav-eu meuq deuq-anr jawr-ir-awr, Sordoq meuq-euq dawqpae saeqghawv ghawv-ir-euq mae. Khoerngae yamq-anr Sordoq meuq-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Ya've Miqyaer-euq maeqshi yawkhav-aer cawv-awr iqbax mr duidui luf-eu mae. Haesher, Lortav Irjirtuv mirkhanq-anr ir-euq mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr jav-eu jeq muiq-eu jeq khoer haeq teugar dawqpae jav nga. Sordoq meuq hawr-eu Gormorlav meuq nar daefcawv taq-eu gar yawdoer nga laer maqpar hawni, maqsiq. Lortav laer aer-eu teudawq dawqtsuif aqjeq laer javlar aernar, daeqkaq-eu laer aermawf nga. Daeqkaq-eu laer aer sher. Aqyawf nuima lafkhoer geufmawf-eu jeq, aqyawf nuima lafkhoer anrler taq-eu jeq khoer lawr, mirtsaq-anr gaq-eu, yawdoer jeq-anr gaq-eu, yawjawf jeq-anr gaq-eu, yawcawv jeq-anr nuima anr-eu khoer daeqkaq taq-eu jeq nga. Nar, Lortav laer aer-eu teu daeqkaq-eu laer taef-aer maqngeur-eu, shaevtsaq laer aer sher. Lurtaf-awr-aq, ตัวเสี่ยง arlawq. Teumirnae aqyawf hae Sordoq hawr Gormorlav meuq heu ngae nae doer-awr cawv, aerkhawf teu ngae keuvni Miqyaer maq lavcawv ngaq siq arlawq. Khoergar jawr-ir ma laer aqyawfnyaf noeq-eu nga. Lortav laer aernar aqjeq aermawf-a laer, shaevtsaq laer aermawf-awr daeqkaq-eu laer aermawf-a. Shaevtsaq nar, พูดถึงการเสี่ยง การเลือก arlawq, tsergeuf-eu arlawq, yawqha nuikhanr yawqha nuinoeq tsergeuf-eu hawr-eu daeqkaq taq-eu, aqjeq daeqkaq taq nga. Hae Lortav yawmuiq yawdoer teu navnav maqmawr lar arlawq. Arsaq saqlar ngae-aq, yaerbof yawshuif lafkhoer aertaq-euq nar, aqyawf mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae de, aqyawf-anr tsawrshawr laer kurtaq. Arnavni daefcawv lawq hawrkhawf. Teumirnae, kakhof-eu jeq za-euq nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu nar, par daefcawv lawq hawrkhawf ni-euq Miqyaer kakhof-eu jeq maqyurkhof nga laer tiqjeq mawrlar. Aerkhawf, teu-aq, อย่าให้เป็นการชี้โพรงให้กระรอก Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq par za lawq hawrkhawf ni-eu, daefcawv daefyawf daefdoer nya nga laer mawrlar arlawq. Hae, aqyawf-aq mircoeq aqnmr-euq nuinyir anr-eu paq lawr. Khoermirnae, aqyawf huiqlar aqyawf javlar nar, ngar พิสูจน์ตัวเอง ngar ปีกกล้าขาแข็ง mirnae yawqha nuikhanr geuf ma laer tsergeuf-eu ngeur paq, aqyawf-euq nuinoeq aqyawf-euq nuikhanr arlawq, Aqbyaqhaq-anr taef cantae cantae maqpar daef ma laer arlawq, muiq-eu maqmuiq-eu laer-aq maqpar hawdov nyani arlawq. Tsawrhaq smr jeq jawr-aq, tiq, Kalizaq maqngeur, arlawq, Kalizaq maqngeur deuq. Nyiq, Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu tsawrhaq deuq. Smr, Kalizaq geuf-eu pyeuf-eu-aq Aqbyaqhaq, Haeqlortav geuf-eu nga. Arlawq, aerkhawf Kalizaq geuf-eu khoer daeqkaq taq nga. Yawdoer yawcawv Sordoq meuq hawr Gormorlav meuq-anr daef-ir-awr nae, aqcawq naeq-aer daefkeuq daefsov taq-awr nae, Aqbyaqhaq naeq-aer jawr ngae-aq yawdoer nga laer maqsiq lar. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir ngae-aq, aqyawf Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq nga laer khawf maqsiq lar. Maqsiq nawr tov lur ghae le laq? Yawmuiq naeq-aer jawr nar, yawdoer mqbi dovlar. Yawdoer deuq naeq-aer jawr-ir nar, yawmuiq anr le laer maqbi siqnya. Haeq teu mae de. Lortav, Lortav-or, daefpov daefpar mr-awq. Daefpov daefpar mr-awq. Aqbyaqhaq-euq nuima pyeuflar-awq, Kalizaq pyeuflar-awq, geuf geuf taef maqngeur. 2 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 7 lafkhoer, Lortav tsawrshawr mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, kakhof-eu jeq-aq za-eu mae. Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, kakhof-eu jeq-aq za-euq mae de. Aerlaw hawrkhawf ni-euq daefcawv-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, mirtsaq-anr maerjuir juir-awr, yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nya. Aqjox lav aernar, tanrjoe bidae mae. Aqkar pov hawma-eu lawr, tanrjoe aqjox bidae-a laer. Aqyawf-euq miqzaq saqdeuv hawzeur bipyeuf-ir mae. Arlawq, Sawrdoq meuq-eu caevdov laer caevgar taq hawkhof ghae de aer-eu hawkhof ghae-awr nae saqdeuv hawzeur pyeuf-ir-aq. Nar, shafdawq zanrdawq-ir ya aer nar, aqyawf miqzaq shir-awr, aqyawf-euq zaqmiq nyiq ghaq jawr-eu yawflaf ni jawr taf-awr nae, zaqyo, zaqmiq aqyuif ghaq nae aqmur bav jawrle, zaqmiq aqnyir ghaq nae aqmuq jawrle-awr nae, arsaq saflar ngae tsawrjeuq heu nyiq jeuq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv deuv lar-eu, lavtsoeq lar-eu, muilar-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar. Haeq teumirnae iqbax tiqpov mr-eu baqdanae Miqyaer iqbax pyeuf mae. Aerlaw hawrkhawf iqbax mr-eu arpoeq khoer-aq maqbyov-ir nga. Arlawq, teumirnae tiqzir sair tiqzir guirdeuv deuv arlawq. Aerkhawf, guiqlanq tiq huiq-aer, morbav ma Lurta laer sher. Lurta teu morbav ma, arlawq, Lortav-euq, arlawq, zaqdeuq uvdeuq aryoeq tiq ghaq pyeuf-eu khoer, arsaq saflar ngae-aq, Daqbir-euq aqpiq pyeuflar-euq mae. Arlawq, teumirnae, hae, khoerjeq, nawr aqjeq daeqkaq taq le? Nawr aqjeq siqanq luf le maqtsaq-eu jeq-anr. Teumirnae, Lortav-anr nae dzawgeuf kar-eu arlawq. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha laeq-ir gar nae dzawgeuf ma nae. Aerkhawf, zaqsiq tsawrganr anr dzaeq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq laeq-ir gar nae dzawgeuf ma nae. Aqmeq. Teumirnae, Lortav laeq-ir gar nae aqdui dzawgeuf kar-eu arlawq. Saflar kakhof-eu jeq za-eu taef-aer maqngeur-eu, daefzir khawf kakhof-eu jeq za-eu. Aqgeu ghaq hawmuiq-eu dzaeq-eu nga laer hawsher de. Aqyawfmaf gharduq yawmuiq nga laer aer noeq nga. Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-euq gharduq tsaq-eu gar dur-eu garma tiq kanr jav-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq ngae-aq, shir-eu gar saqler-eu mae. Lortav cawvcawv-aer, Sawrdoq meuq-anr jawr-ir caeq maqngeur lawr. Hawngae yawmuiq-anr dur-eu khoer yawkhav-aer yanr laer dzawgeuf-eu jeq-a laer aer ma. Aqyawf Miqyaer-anr guiqlanq maqshar de. aqdui Miqyaer-anr yatanq shar, Miqyaer-anr nuima tsaq-eu jeq pyeuf ma laq laer, dawqtaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 6-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq, nyiq, smr. Nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya'we Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpaeq taqtaq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a. Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu, Lortav ghawq-ir nya laer Aqbyaqhaq ghaq Miqyaer-anr cawqghoer nya dzaeqlar. Aerkhawf Lortav ghaq mirtsaq-anr par cawqghoer dzaeq-ir-aq. Teumirnae yanr-de, nawr Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq dawqpae jawr ngae-aq, Miqyaer-anr gaq-eu khoerlof-aer, nawr Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq naeq-aer maqya jawr ngae keuvni Miqyaer-anr gaq ma laq? Maqngeur nar mirtsaq-anr gaq-eu khoer, nuima lafkhoer daeqkaq taq-awr nae Miqyaer-anr gaq-eu janrgeuf-eu khawf, arsaq saqlar ngae-aq tiqpov dovlar de. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq khoer dzeurlaf oeq jeq yawkawr kar tiqpov par-aer ma. Ardanq bae jeq aqjeq laer, mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq, garkawv dovlar ngae jacawq-awr jatsaq-awq. Smr jeq tiqjeq, ghawqpaq-aer tsaq ngae, saqlar ngae yawmuiq-aer ghawq. Oeq jeq tiqjeq, yawmuiq-anr dur-eu jeq-anr yawkhav yanr. Arlawq, Sawrdoq meuq-eu dawqpae jawr-ir khoer-aq yawmuiq-anr dur-a. Aerkhawf yawmuiq maqngeur law hawr-a, arsaq maqsaq muiq nya. Nar dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-aq, sarjax zif-eu Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awq laer sher. Aqbyaqhaq-anr Miqyaer dovle-awr nae, deuvzaq 14-anr nae, khoerngae Lortav Aqbyaq-anr nae ghawq-ir dzeur-euq nar, Ya'we Miqyaer Aqbyaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr jawrluf-eu garnae uqduq bafdir-awr, dovkhaeq gakhaeq hawr-eu lafov laftav paw hawghae sher. Nawr khar haw mawrluf-eu mirtsaq dawqtawvluf mqmaq maqbyav yazir, nawr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-eu mirtsaq bipyeuf ni bifnaeq ma. Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr mirtsaq-eu khaqlaer lof-aer bimyaq lar ma. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq-eu khaqlaer-anr guijir coer-eu ngeur nar, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr khawf guijir coer taef-a. Nawr tur-awr mirtsaq heu tsanr yawmanr yawjer-aer candoe-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq heu ngar nawq-anr bif ma. Khoernar, Aqbyaq saeqghawv pyav-awr, Heqbyoq meuq-eu, Maqleq meuq-eu arbawr bawrma deuq-euq dawqpae jawr-ir-euq mae. Aqyawf khoergar Ya'we Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr tsov-euq mae. Lawrduq tsov-euq aernar, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mae, Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-euq mae, Miqyaer jawrgar uqkhof lar-euq mae, Miqyaer naeq-aer yawzawr cawqmuiq-eu mae laer aermawf-eu dawqtsuif jav mae de. Teumirnae, Lortav naeq-aer ghawq naeq-aer Miqyaer naeq-aer par cawqmuiq nya dzaeqlar. Aerkhawf Lortav Aqbyaq naeq-aer ghawq-ir-euq nar, tsawqtoeq-aer ir-euq mae arlawq de. Teumirnae Miqyaer nawq-anr sarjax aqjeq dzaqtaq-eu la arlawq. Dawqma sarjax, aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu armyav jeq jav nga jeq laer, 7497 jeq de. Miqyaer nae aqdui-anr teumirnae heumyav jeq dawqtawvluf laer maqaer. Aerkhawf kharcuiv-eu ngaq jeq pov laf-ir sher. Yaerbof teumyavni aertaq sarjax teumyavni dzaqtaq-eu gar nae ngaq-anr taf-eu, Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf-eu, ngaq daqdaq-aer ya aer ngae aqgeu dawq nya. Ngaq-euq gharduq nar Maqtaeq deuvma 6 33 Miqyaer jeqhu pov-awq, yawqjeq yawq biflanq naeq ma. Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28, ghaqdoer doer ngae kharbaev yawkan pi ngae, ngar jawrgar lar-awq, ghaqnaq bi naq ma. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20-aq, ngar nawq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawr ma. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28-aq, ngar nawq-eu daefzir-anr khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma. Yeqlaqmir deuvma 29 deuvzaq 11-aq, ngar nawq-eu gharduq bawqtov yawmuiq jav ma. Nawq-anr bi coeq bi deuq lar maqngeur, nawq-anr bimuiq-eu jeq nawq-eu gharduq bawqtov yawmuiq jav ma laer Miqyaer aertaq-euq mae. Aqmeq. Haeq heugar ngar jan ma. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu gar noeqtsov hawtsov taq nar sarjax zif nya mae. Aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf-anr sarjax dzaqtaq-eu khoer aqyawf jan zif-awr nae maqpov maqpar lar. Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 teudawq lawr tiqkawv lof aer ma. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Teu Heqlaqsar yawmuiq par povtser nar, Miqyaer sarjax dzaqtaq-eu jeq yawqjeq navluf janrnaeq laf nya mae laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nae aertaq-euq yawqdawq navluf teu-aq, yes and amen laer aer sher. Ngeur mae, aqmeq ma. Arlawq, teumirnae Aqbyaqhaq Miqyaer nae sarjax dzaq-eu jeq za-euq mae. Irsaqleqlav mirkhanq javlar-euq mae. Mirtsaqzaq-anr yaerbof bifnaeq laf-eu mae. Aqbyaqhaq aerdawq maqgaq ler sarjax maqzif lawnmr-aq, yaerbof maqza nya de. Kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur bidaef le-euq mae. Aqbyaqhaq-eu zaq-eu arlawq, mirtsaqzaq-eu aqda yawdzanr pyeuflar-euq mae arlawq. Hae, 2 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 20 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawqtawvluf Kali-euq lafkhoer ngeur-eu jeq taefmae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ngae, Kali-euq lafkhoer Aqmeq laer aer ma. Yes and amen. Ngeur mae, aqmeq ma. Hae heu-aq Miqyaer-euq sarjax, Miqyaer nae aqdui-anr ngar heulof janr ma, nawr teulof janr nar ngar heulof janr ma, nawr heulof janr nar ngar heulof janr ma laer Miqyaer nae sarjax khaer taq-eu yawqjeq navluf ngeur mae, aqmeq ma, aqmeq. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-eu garkawv nae dzawgeuf-eu jeq mrlaeq-eu yawlaeq-aq, arsaq saqduq maqngeur-a laer tiqpov par aer siq siq. Nyiq jeq tiqjeq lawr. Garkawv dovlar ngae, gaq-eu lafkhoer jacawq-awr jatsaq-awq. Smr jeq tiqjeq lawr. Ghawqpaq-aer tsaq ngae yawmuiq-aer ghawq oe. Hae heu zaqguq deuq yawkhav ya dzawgeuf-eu tiqjeq mae, yawmuiq lof-aer dur-eu jeq-anr yawkhav yanr-awq. Ngaq jeq tiqjeq lawr. Sarjax zif-eu Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq-awq lafshar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, hae iqnan ngamaf tiqkawv lof-aer nawq-euq dawq gui-awr nae nawq-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-euq garkawv-anr nae heumyav jeq dzawgeuf ma. Yawqjeq navluf maqnoeq taq jir nya-eu law hawrkhawf, aqgeu ghaq-anr aqgeu jeq taf nar, yawshawr saflar maeqlanq ka-awr nae-euq yawqha-euq daefzir muiqlar parlar artiv gorlar-eu jeq bipyeuf lawq. Miqyaer-euq dawq